Фарнон бадзурӕд хорз адӕм ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Зӕрдӕфарнӕй хайджын ут ӕмӕ сымах кӕсут равдыстмӕ Дуг цаутӕ адӕм. Нӕ абоны изӕр мах снывонд кодтам Ирыстонӕн, йӕ кӕстӕртӕн, уӕлдайдӕр та йӕ мадӕлон ӕвзагӕн лӕггад кӕнынӕй чи нӕ бафӕллад, ахӕм адӕмыл. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу хъӕу кӕнӕ иу мыггагӕй рацӕуы ӕртӕ ахуыргонды, профессортӕ, фӕлӕ цӕмӕй иу мад ӕмӕ иу фыдӕн ӕртӕ ахӕм зындгонд стъалыйы райгуыра ӕмӕ рухс хӕссой кӕстӕртӕн, уый та вӕййы стӕм хатт. Уыдон абон дӕр сты нӕ дуджы фидауц. Джусойты Григолы цот, Нафи, Таймураз ӕмӕ Клавӕ. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис ӕмӕ Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз афтӕ ахӕм псевдоним райста йӕхицӕн йӕ фыды фыды номмӕ гӕсгӕ. Абон немӕ не сты, уый хыгъд ӕрбацыдысты сӕ ӕрдхӕрдтӕ Нафийы кӕнгӕ ӕфсымӕрӕй схонӕн ис Уататы Зили, Таймуразы кӕнгӕ ӕфсымӕр уый та у Касаты Батраз ӕмӕ сӕ хо Клавдия, зындгонд ахуыргонд Джусойты Клавдия. Абон ма махмӕ ис уазӕгуаты ацы ирддӕр ахуыргӕндтӕн сӕ фӕдон дӕр зӕгъӕн ис, уый у журнал «Мах дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана. Клавдия, нӕ фыццаг фарста дӕумӕ. Зӕгъ-ма, цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй хъуамӕ пайда кӕной ныййарджытӕ, цӕмӕй сӕ цотыл байтауой ахӕм уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ? Ӕцӕгӕн вазыгджын фарста у, стӕй хъомылад иу ранӕй аразгӕ нӕу. Хъомыладӕн бирӕ суадӕттӕ и, мӕ уыцы суадӕттӕй куы нӕ нуазой, сабитӕ уӕд хъомылгонд никуы уыдзысты. Вӕййы, зӕгъӕм, мах мӕгуыр сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, нӕ мад мӕ нӕ фыдӕн авд, Нафи уыди ӕппӕт хистӕр, мах та йӕ кӕстӕртӕ. Цард тынг зын у. Сымахӕй иуылдӕр зонут, сымах дзӕбӕх рӕстӕджы схъомыл стут, фӕлӕ мах куы цардыстӕм, уӕд зынвадӕттӕ. Тынг зынвадӕттӕ уыди. Нӕ мад-иу, зӕгъӕм, авд сывӕллоны цӕмӕй сын исты бахӕрын кӕна, уый тыххӕй цыдӕр хъуамӕ саразай. Ӕмӕ-иу нын пысырӕй загътон арӕзта ӕмӕ-иу нын загъта изӕр, цалынмӕ схӕринаг кӕнон, уӕдмӕ сбадут мӕ зарут тӕрхӕгыл. Уӕд тӕрхӕджытӕ уыди хӕдзары. Уымӕн ма йӕ сынтӕджытӕ нӕ уыди, фӕлӕ стыр фӕтӕн фӕйнӕджытӕ ӕмӕ сӕ тӕрхӕджытӕ сарӕзтой. Мӕ фынӕй дӕр хӕуын кодтам. Ӕмӕ канд нӕ мад мӕ нӕ фыд, фӕлӕ махӕн нӕ хъӕу нӕ хъӕуы уыдис цыдӕр мӕнӕ зӕдӕйед куыд у, афтӕ. Иуылдӕр хистӕртӕ хъомыл кодтой кӕстӕрты. Бафӕлвӕрдтаид нӕ сылгоймаг, бахатыр кӕнут, мӕ сылгоймаг хъӕуы чындз уа, зӕронд ус уӕлдай нӕу, ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ ныхса ӕмӕ сӕ ӕрцамдза. Уӕд уыцы чындз Джусойты уазӕг уайтагъд бафтид уымӕй. Кӕнӕ сылгоймаг хъӕрӕй дзура. Мӕ мах гыццылтӕ ӕрфондз хойы уыдыстӕм мӕ дыууӕ ӕфсымӕр. Нафи нӕ хистӕр уыди, Таймураз та нӕ кӕстӕр. Мӕ Нафи сабыр уыди, фӕлӕ Таймуразӕн дӕргъзух характер уыди, романтик уыди, мӕ никӕмӕн ницы барста. Батрадзӕй дзӕбӕх скодта. Ӕмӕ-иу мах фондзӕй бӕгуыдӕр хъӕлӕбайы кодтам, мӕ-иу нӕ нӕ мад хъӕрӕй дзурын нӕ уагъта. Уӕ хъӕлӕс бынмӕ куыннӕ хъуса, бынӕй адӕм цӕрынц. Ома, махӕн нӕ хӕдзар гыццыл уӕлдӕр уыди хъӕуы. Ӕмӕ-иу нӕмынмӕ куы хъавыди, уӕд-иу нӕ фыд бӕрзонд лӕг уыди, мӕ-иу кӕрц уыди, мӕ-иу мӕ-иу нӕмгӕ, мӕ-иу нӕ йӕ хомӕ дӕларммӕ кодта йӕ кӕрцы. Мӕ-иу нӕ нӕмод тъӕпп-тъӕпп кодта ӕмӕ дзы мах ницы хъуыста. Ӕз ма фехъуыстон, загътай, Нафи бирӕ хистӕр уӕ уыдис. Сымах Нафи хӕстӕй куы сыздӕхтис, зонӕм ӕй, хӕсты фӕндӕгтыл дӕр ацыдис уый, уӕд дӕуӕн чидӕр загъта, куывд ын куы скодтой, цума Нафимӕ бауай. Нӕ зыдтай, чи у Нафи? Мӕныл уӕд цыди дыууӕ азы, нӕ? Мӕ, мӕ чидӕр бафарста, Нафи, дам, цы фӕци? Мӕ йын загъта, зӕгъӕм, солдат. Мадам, уӕртӕ зӕгъын бацыди. Салдат. Таймураз та райгуырдис, ӕмӕ нӕ хӕст йӕ кӕронмӕ цыдис, афтӕ нӕ фыццӕгӕм март. Уӕд ӕз мӕ Таймуразмӕ бери ӕрцыдмӕ фӕзындыстӕм ацы мӕнгуытуне. Мӕнӕ нӕ зыдтам, ай мын афтӕ дзырдта, сымах ӕз нӕ зыдтон, мӕн цад лӕуут. Махӕн нӕ Нафи нӕ фсымӕр нӕ уыди, фӕлӕ нӕ хъомылгӕнӕг. Мах куыд мӕгуыр цардыстӕм, уый ноджы мӕгуырдӕр царди, нӕ? Мӕнӕ не, не архивы ма архайын, нӕ? Мӕ йӕ, йӕ Мӕскуы, Ленинград ахуыр кодта Пушкинский хӕдзары ӕппӕт хуыздӕр ран. Ӕмӕ Йӕ иста стипенди 100 сомы. Махӕн дзы рвыста Къуайсамӕ, мах уым ахуыр кодтам. Уымӕн ма иннӕ хъӕуты махӕн иронау дзурыны бар нӕ уыд, ӕрмӕстдӕр гуырдзиагау. Мах ницы ӕмбӕрстам гуырдзиагау. Гуырдзиаг лӕг къуыдары никуы федтон. Мӕ иу ахуыр кодтой гуырдзиагау. Мӕн цад бадтыстӕм, пыддӕр ницы ӕмбӕрстам. Мӕ Къуайса куы фӕзынди, уӕд уым та уыди уырыссаг скъола. Мӕнӕ фыд уым йедӕй куыста хъахъхъӕнӕгӕй дукани. Мӕнӕ мӕ иунӕйӕ ма акодта, мӕ иу гыццыл будкӕ уыдис. Мӕ иу ӕхсӕв афтӕ йӕ цуры бадыстӕм, мӕ афтӕмӕй бафынӕй кодтам. Мӕ иу райсом скъоламӕ ныццыдыстӕм. Мӕ иу нын хаусы 100 сомӕй нӕ, херын нын фыстысты, мемӕ не схастон. Мӕ дзы 30 сомы махӕн ӕрфыста Къуайсамӕ, цӕмӕй скъоладӕм ма ныууадзут, ахуырдӕм кӕнут. Мӕн дзы фысты 5 капеччы носкитӕн, 5, 1 сом майкайӕн, ну, цы хъуыди мӕ. Хӕргӕ цы кодта, уый диссаг уыди. Цӕмӕй цардис? Дих кодта йӕ фӕрӕзтӕ афтӕ капеччы. Уымӕй цардис, мӕ дзы махӕн дӕр, уымӕн зӕгъын, уый нӕ хъомылгӕнӕг ӕфсымӕр у. Мӕ еныр ӕм куы иу хатт 30 азыл куы сыххӕсти Нафил, науӕд йӕхицӕн йӕ архивы фысти, хъом ӕрхонон ахӕм вдай адӕймаджы йӕ юбилеймӕ. Мӕстӕй юбилей куы рхӕццӕ ис, уӕд ничи ницы дзуры, хицауадыл хъуыды дӕр не ркодта, ма кӕй ӕрхуыдтаид йӕ. Фӕлӕ уым Цхинвалы уыдис ӕхсыры завод, нӕ, мӕ йӕ хистӕр уыди дзӕбӕх лӕг. Мафтаждам Нафийӕн куывд кӕнын. Мӕн куывд стъол цыдӕриддӕр хъӕздӕр аргӕвста нуӕзтӕй. Ардыгӕй ныццыдысты Грис, Плиты, Шамил Джыккайты ӕмӕ Уататы Бибо. Авдоне уазджытӕ уыдысты. Мӕ дзӕбӕх фӕнӕзты фӕбадтыстӕм, тынг мӕстӕй хӕдзармӕ куы бацыдыстӕм, уӕд Нафийӕ бинойнагӕн афтӕ зӕгъ, ды, дам, ацы мӕ, дам, уӕртӕ ӕндӕр ран бафынӕй кӕн. Мах, дам, гыццылӕй куыд фынӕй кодтам, афтӕ, дам, пъолыл хуыссӕм. Хуыссӕн дӕр калдта, мӕ схуыссыдыстӕм иуылдӕр. Мӕн, мӕн ын афтӕ зӕгъ, ӕр, дам, ӕз хистӕр дӕн, нӕ, мӕ, дам, ӕр радзурут, кӕд мӕм чи смӕсти, мӕ цӕй тыххӕй. Ер мах хотӕ загътам, никуы смӕстыстӕм нӕ хъомылгӕнӕг фыдимӕ. Фӕлӕ Таймураз афтӕ, ӕз дӕм смӕсты дӕн, мӕ мӕ ныр дӕр нӕ рох кӕнын. Иу хатт дам, мадам цӕуыл дам ӕм смӕсты? Цӕуыл сӕ иу хатт дам ӕрбацыдтӕ, мадам дзӕбӕх бахордтам, стӕй дам афтӕ цом Таймураз, ӕз мадам ды дӕ ӕртонӕм къабузытӕ мӕм уӕртӕ ӕвзагауӕй, ам зайынц уыдон. Ацыдыстӕм дам, мадам постмӕ куы схӕццӕ стӕм, машинӕтӕ кӕм цӕуынц, уӕд дам ды афтӕ Зоныс, Таймураз, мӕнмӕ, дам, Чъребайы иу чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕ, дам, схъом ацӕуын. Мӕ, дам, гузавмӕ сгӕпп кодтай, мӕ, дам, адымдтай. Ӕз, дам, уым бирӕ фӕкуыдтон, стӕй, дам, хӕдзармӕ ӕрцыдтӕн, мӕ, дам, абон дӕр мӕсты дӕн, нӕ, дам, мӕ ферох и. Мӕн Таймураз афтӕ, Нафин афтӕ зӕгъы, ницы, дам, ӕмбарыс. Сылгоймагӕн дам сайӕн нӕй, ӕви дам нӕ зоныс? Тимурадӕй бамбӕрстай, цӕмӕй кӕстӕртӕ раст фӕндагыл ацӕуой тыххӕй хъӕуы сӕйрагдӕр хистӕры раст схъомыл кӕнын, уӕд кӕстӕртӕ фӕдыл цӕудзысты. Афтӕ нӕ, никуы нӕ цыфӕнды уыдис нӕ, стӕй йӕхӕдӕг дӕр иу депутат уыди нӕ, мӕн Волга балӕвар кодтой. Мӕнӕ мӕ хӕдзармӕ ӕрбакодтой Цхинвалы Волга, ӕрбатардта иу дзӕбӕх лӕппу, дзӕбӕх рӕсугъд лӕппу. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Нафи кӕм и, кӕдӕм ацыди? Зӕгъын, куысты йын ӕм ӕрбацыди. Ол мӕ Нафи ӕрбацыди, мах цин кӕнӕм, мӕнӕ машинӕ уыдзӕни. Нафи ӕрбацыди, мӕ йын ус лӕг афтӕ, Нафи Григорьевич, дӕ къух ӕрфысс. Цӕуыл дам ӕрфыссон мӕ къух? Мадам, мӕнӕ машинӕ дам ды радтай, мадам. Мадам, ерын мӕн машинӕ цӕмӕн хъӕуы, уый дам мын зӕгъ. Машинӕмӕ дам зилын хъӕуы, машинӕйы бензин кӕнын хъӕуы, машинӕйы ратӕр-батӕр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн дам уый рӕстӕг нӕ, ӕз дам кусгӕ кӕнын. Ацу, аластон мӕ фӕстӕмӕ дам, чи радта, уымӕн дам ӕй ратт. Ох, кӕуӕм, нӕ нӕ фӕнды. Машинӕ нын радтой. Уыцы лӕг дӕр афтӕ мӕгуыр. О, мадам, Нафи Григорьевич, о, ма зынаргъ у, зынаргъ. Ӕз дам дын цы загътон? Ацу, мадам ӕй чи радта, ахӕм йӕ фӕстӕмӕ фӕхӕццӕ кӕн, ӕз мӕ къух не рфысдзынӕн. Ме акодтой, мӕ хос фӕцис. Ӕвӕццӕгӕн Зелимӕн дӕр ис ахӕм машинӕгтӕ. Уӕвгӕ та Зелим цы уавӕрты базонгӕ стут, куыд базонгӕ стут Нафиимӕ? Рухсаг уӕд сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, ахӕм кӕстӕртӕ Ирыстонӕн чи радта, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд. Нафиимӕ базонгӕ стӕм хох фаллаг фарс, йӕхӕдӕг кӕм схъомыл, уыцы бынӕтты. Ӕмӕ-иу Нафийы хуызӕн лӕгтӕ кӕй нал и абон мӕнӕ махимӕ, уый тыххӕй кӕдӕмдӕр цӕуӕм. Тигътӕ дӕр кӕнӕм. Кӕрӕдзийыл нал рвӕсӕм, комкоммӕ нал дзурӕм. Цыдӕр кодтам. Ӕмӕ иу куы радзырдта мӕнӕ ацы хабӕртты, афтӕ уыдзӕн, афтӕ уыдзӕн, зӕгъын, ир, 2 азы фӕстӕ цы уыдзӕн, 3 азы фӕстӕ цы уыдзӕн, цӕмӕй йӕ зонын. Самир куы бахӕццӕ дӕн, уӕд арӕх ӕрлӕууы мӕ зӕрдыл. Айсӕ куыд зыдта мӕ куыд иууылдӕр мӕнӕ Клаванӕн цӕрӕнбон бирӕ уыд, нӕ? Куы бауайын, уӕд бады мӕ фыссы. Уым цас фыстытӕ ӕмӕ уым цас фыссинӕгтӕ рауадзинаг и, уыдон сты диссаг. Уый мӕнӕ кӕд абон ӕвналӕм ӕндӕр рӕттӕм, нӕ, уӕд уыдон пырх кӕнын хъӕуы Ирыстоны кӕстӕртыл, скъолатыл. Мӕ уыдон, уыдон куы бакӕсой, уӕд уын зӕгъын, уырдӕм ма ныккӕс комкоммӕ ӕмӕ ма ныхъхъуыды кӕ, уый цардыл, уый куыд къахдзӕфтӕ кодта. Ерма, кӕс, машинӕ йын бакодтой мӕ дам мӕ цӕмӕ хъӕуы, нӕ мӕ хъӕуы. Фӕцӕуы фӕндагыл, мӕ ӕз нӕ нӕ зыдта, уым дӕн уый. Не рагӕпп кодтон ӕз, Нафи сбад мӕ машинӕйы, ӕз дӕ баласон. Кӕм? Ау, мӕ дӕ машинӕ рӕвдздӕр ку уыдзӕн, уый дам кӕд уыдзӕн? Ордӕ, хайтгӕнгӕ ордӕ фӕцӕуы. Стагъд кӕнын нӕ? О, тагъд дам кӕн. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ уыйас куысты фӕдыл уыйас, йӕ адӕмыл уыйас тыхстис, ӕмӕ алы минут дӕр, алы минут дӕр ӕмӕ алы сахат дӕр ӕй фӕндыди, цӕмӕй йӕ радта йӕ адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕ уыдта, стӕй сӕ ӕмбӕрста, стӕй сӕ хъуыста. Мӕ уыцы цардыл чи нӕ ацыдис, мӕ уыцы хабӕрттӕ чи нӕ федта, уый уыдоныл хъуыды нӕ кӕны, уый уӕлӕты тыххӕй. Ахӕм Нафи уыдис. Ӕмӕ иу лӕг куы бацыдис, уӕд-иу йемӕ ныхас кӕнынӕй дӕр не фсӕст уыд, мӕнӕ гыццыл. Стӕй хосы рынчынӕй дӕр ӕз куыдтӕтӕ федтон, ме куыд куыста, ме куыд. Афтӕ-иу рабадт ӕрмӕстдӕр. Мӕ та стъол мӕнӕ Клава йӕ уыд йе вдисӕн. Ме нцад бадти, ме фыста, мах раздӕр-иу афыста, мах раздӕр. Кӕм-иу хъазӕн ныхӕстӕ ракодтам, кӕм-иу куыд. Анатолий Ильич Толик йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, арӕх ӕм-иу бауадыстӕм, Хъазбег. Ну, Хъазбег худт дӕр уымӕ гӕсгӕ ахӕм худт дӕр. Ӕмӕ зӕгъын Нафимӕ гӕсгӕ, Челӕхсаты Хъазбег. О, мӕ йын куыд загътон, нӕ? Уым уыдыстӕм Нафи хӕрзиуӕг уӕрстам, йӕ скодта Хуыгаты Ростик, йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг-тынг тох кӕны. Кӕмӕн аккаг уыди, уыцы дӕттын, уыдоны ис дӕр иуӕн. Хӕрзиуджы, уыдоны ис дӕр иу лӕвӕрдтон ӕмӕ Казбек та ӕд кодта уым. Разамынд лӕвӕрдта. О, ӕмӕ дын зӕгъын ахӕм худ цӕмӕ дарыс? Худ зӕгъын куы скӕнай, дын хъӕлыс Нафийы хуызӕн уыдзынӕ. Нафийы хуызӕн дӕ зӕгъын фӕнды. Еме зӕгъын баййаф. Анатолий ссыдис ӕмӕ дын афтӕ, Казбек, ма йӕ баййаф, хъӕугӕ нӕ кӕныс, фӕлӕууа. Ахӕм ахӕм Нафи уыдис мӕгуыр. Ӕнӕмӕнг зӕгъӕн ис, ӕмӕ Нафи йӕ цард нывондӕн ӕрхаста Ирыстонӕн. Адон, мӕнӕ Зелим. Йӕ алы къахдзӕф дӕр мӕ йӕ алы цӕстынгас дӕр уыди йӕ адӕммӕ, мӕ тыхсти йӕ адӕмыл. Уый мӕхӕдӕг мӕхи цӕстӕй федтон, мӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр уый ничи баййафдзӕн. Ӕркӕд Къостайӕ дард нӕ лӕууыд, рухсаг уӕд Къоста дӕр нӕ, дард нӕ лӕууыд, уый дӕр уый фӕдыл къахдзӕфтӕ кӕны. Стӕй адӕймаг-иу йемӕ куы фембӕлдис, уӕд дзы ӕз мӕхӕдӕг дӕр бирӕ цыдӕртӕ цардмӕ райстон мӕ сӕ хӕссын. Советон Цӕдис ма куы уыд, уӕд ирон фысджытӕй иу съезды йӕ ныхас кӕмӕн цыд ӕмӕ-иу бӕлвырд хъуыды чи загъта, уый уыди Нафи. Уӕлӕ-иу мӕнӕ гыцъыл адӕмты сӕрыл чи рахӕцыд, литературӕйы ӕхсӕнады Советон Цӕдисы съездты, уый уыди Нафи. Уый Расул дӕр дзырдта, ӕрӕджы схъуыстон мӕхӕдӕг йӕ фыстытӕй. Мӕнӕ телеуынадӕй дзырдта Гамзатов. Уый монографи ныффыста йе рдхорд уыди Хъайсын Кулиев Гамзатовыл. Мӕнӕ съезды уыдыстӕм Гӕстӕнимӕ ӕмӕ фарстой, кӕцӕй стут Ирыстонӕй. Мӕ иуылдӕр Ермадзы кары чи и, уыцы фысджытӕ фарстой, Нафи куыд у, Нафи куыд у. Уӕдӕ мӕнӕ йӕ хабӕрттӕ куы рцыдысты ам рухсаг уӕд, уӕд Цӕгат Кавказы фысджытӕй чи нӕ дзы рбацыд ардӕм, уый иу дӕр нӕ уыди. Рынчын куыд уӕддӕр ӕм алхатт дӕр Йӕ цӕцӕйнаг ма йын йӕ худ дӕр балӕвар кодта, уӕлӕ йын юбилей куы уыди, уӕд. Ӕмӕ цӕмӕй Нафи кӕй ныффыста, ома мӕнӕ уыцы бӕзджын журналты ӕрмӕстдӕр аивадон фидар уацмыстӕ лӕвӕрдтой. Алы хуымӕтӕг фыссӕг нӕ уагътой уырдӕм. Нафийӕн та дзы йӕхи тӕлмацӕй рацыдис йӕхи роман дӕр. Стӕй йын уыцы журналты кодтой стыр аргъ. Уӕдӕ цы диссӕгтӕ ныффыста Сырдоны цӕссыгтӕ, йӕ поэзийы кой нал кӕнын, фӕлӕ уыцы, уыцы роман Нарты кадджытӕ райс мӕ цӕмӕн афтӕ иу къахдзӕф акӕ, нӕхъӕн мусыл иу къахдзӕф акӕ ӕмӕ йӕ ме рбахӕсс мын адӕмы размӕ. Ӕмӕ дзы уыцы Нарты кадджыты адӕмы абоны цард равдис. Ӕмӕ ма иу хъуыды зӕгъон, афтӕ хъуыды кодтон, цӕмӕй Нафийы бакӕсай, ме зӕгъӕм, 18-аздзыдӕй куы райдайай кӕсын, уӕд ын йӕ алы иу том дӕр афӕдз иу хатт куы кӕсай, уӕд дӕ бахъӕудзӕни 30 азы. Кӕй ныффыста, уыдон алы том дӕр дзы иу аз куы кӕсай, иу аз, уӕд дзы бахъӕудзӕн 30 азы. Уый та ныффыста уыцы ӕппӕт фӕллӕйттӕ ныффыста иу адӕймаг. Иу рӕстӕг куыста мӕнӕ Клавӕ, мӕнӕ хуыздӕр зоны, Мӕскуыйы Пушкин хӕдзары уым дӕр лӕвӕрдта Цӕгат Кавказы литературӕ. Советон Цӕдисы стыр фысджытӕн, стӕй уыцы-иу рӕстӕг лӕвӕрдта литературон институты дӕр уыцы курс Цӕгат Кавказы фысджыты уацмыстӕ. Мӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы систы, мӕрдӕбон Клавӕ загъта, Волгӕйӕ, дам, нӕ райста, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты цы бӕллӕхтӕ уыди, уыдон куы цыдысты, уӕд уыдис Гуырдзыйы академийы наукӕты уӕнг ӕмӕ йын сывӕрдтой стипенди. Нафи ныффыста курдиат вывести меня. Мадӕмы мын чи мара, уыдон академикы зынӕвдзынӕн. Мӕ прошу вывести. Стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр нӕ иста. Нӕ, мӕ йын иу хатт иу лӕг ӕрбацыд, не сдӕм цытӕн, мӕ иу лӕг ӕрбацыди, гуырдзиаг лӕг, нӕ, мӕ йӕ кабинетмӕ ӕрбацыди иу стыр чемоданимӕ. Мӕ йын гуырдзиагау дзуры гамарджоба, батъоно напи, цыдӕртӕ йын дзуры. Ну, ӕз гуырдзиагау нӕ зонын, фӕлӕ Нафи зыдта. Мӕ, дам, мӕнӕ дӕ мызд, дам, дын ӕрбахастам. Рымбырд ын сӕ кодта. Нафи фӕгӕпп кодта, мӕ, дам, цӕй мызд. Мӕ уыдон мӕ йед нӕ дӕттынц хуымӕтӕг доллартӕ. Мӕ йед бакодта чырынмӕ йӕ тӕккӕ дзаг доллартӕй. Авд азы йӕ мызд цыди, мӕ йын ӕй вӕрдтой. Мӕ йын Нафи афтӕ гуырдзиагау загъта, повтори, говорит, еще, что ты сказал. Мӕ, дам, шени, уома дӕ мызд гуырдзиагау мын дзуры. Мӕ Нафи афтӕ, мӕ, дам, ӕз Гуырдзыстоны нӕ кусын, цӕмӕ, дам, мӕ хъӕуы, чи, дам, мын дӕтты мызд, мӕ, дам, академийы уӕнг дӕ, нӕ, дам, дӕ систой. Мӕ йын афтӕ систам дӕ чырын, мӕ, дам, дуар сӕхгӕдтой. Мӕ уӕддӕр мӕгуыр лӕг, цыдӕр дзӕбӕх лӕг уыди, мӕ йын афтӕ уырыссагау Нафи, у вас же народ сейчас бедный, возьми их и раздай им. Я их отвезу, мӕ, дам, сӕ уым бахӕрдзысты. Мӕ, дам, сӕ мӕгуыртӕ ратт. Мӕ мӕ афтӕ у нас бедных нет. Еще раз сказал, закройте с той стороны Цас хъӕздыгдзинад ӕм уыди, нӕ? Ирон адӕмы зӕрдӕты ӕнусон цырт сӕвӕрдта, фӕлӕ Зелим, ды куыд парламенты кусӕг, зӕгъ-ма, горӕты Нафийы сурӕт хъӕуы, Дзӕуджыхъӕуы? Нафийы сурӕт иуфарс куы рвӕрай, иуфарс куы рвӕрай, уӕд уый цӕуы нымад ууыл, мӕ дӕхи бафснайдтай. Афтӕ, уымӕ афтӕ кӕсгӕ нӕу. Нафи цы тухӕнтӕй кодта ӕмӕ цы хъуыдытӕй фыста, уыдон, уыдон иуварс ӕвӕргӕ не сты. Уыдон иууылдӕр хъуамӕ рацӕуой. Мӕнӕ мах ахӕм адӕм стӕм, ӕмӕ адӕймаг куы нал вӕййы, уӕд ӕй Хуыцауы цъупмӕ сисӕм. Фӕлӕ ахӕм хорздзинад чи байтыдта дыууӕ Ирыстонӕн дӕр, уымӕн ам дӕр куы скӕниккой цыртдзӕвӕн дыууӕйӕн дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый хорз нӕ уаид, ме сфӕрын хъӕуы уыцы фарста. Мӕнӕн цас уа мӕ бон, ууыл кусдзынӕн, сымах дӕр. Дӕ фарсмӕ лӕудзыстӕм. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дын уый тыххӕй зӕгъын. Хъуамӕ йын йӕ тухӕнӕн кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ хъуамӕ аргъ кӕнай йӕ тухӕнӕн. Ерӕй ӕз иуӕй куыдӕй федтон, стӕй мӕ ныртӕккӕ Клавӕйы куыдӕй уынӕн, куыд кусы, уыцы хабӕрттимӕ. Уый тынг ӕнцон нӕу. Стӕй ма уын иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн. Иунӕг фыст дӕр дзы нӕу. Мӕнӕ кӕй кӕныс, уырдыгӕй нӕу. Иууылдӕр сты мӕнӕ афтӕ къухӕй фыст. Мӕнӕ сӕ Клава куыд фыссы, мӕнӕ афтӕ иууылдӕр сты къухӕй фыст. Рахъуыды кӕнут, уыдоныл цас бадын хъуыдис, мӕ цас кусӕн хъуыдис. Мӕ сӕртӕккӕ Клава мӕнӕ афтӕ скодта. Мӕнӕ куыстытӕ, мӕнӕ Ӕвдыста мӕм сӕ Клава. Указатель уыди Вот Германы иууылдӕр йӕ куысттӕ, нӕ? Мӕ сӕ афтӕ сывӕрдта. Чиныгмӕ гӕсгӕ гыццыл не сты, цыппар мӕнмӕ гӕсгӕ. Хай фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ уымӕй афтӕ дарддӕр цӕуынц. Иууылдӕр афтӕ сӕ бабӕрӕг кодта. Ӕмӕ дзы алы ахъуыды кӕ, алы рӕнхъ дӕр дзы хъуамӕ бакӕсай ӕмӕ дзы алы кӕмдӕр дзы ссардта, ӕви не ссардта, Нафимӕ зын ссарын у рӕдыддзинад, фӕлӕ афтӕ гӕххӕтт ӕвӕрд сты. Ахӕм тухӕнтӕн аргъ кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ иу фарсывӕрӕн нӕй. Ӕдӕппӕт йӕ куыстытӕ сты мӕнӕ ахӕм биографический указатель сарӕзта Хуыгаты Джульетта университеты библиотекӕйы библиография цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ ӕдӕппӕт мӕнӕ ахӕм сты 1160 куысты. Уыдон йӕ тӕлмац, йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ романтӕ, йӕ наукон куыстытӕ. Публицистика, критика, художественная часть и историческая. Мӕ сын ӕдӕппӕт сты 1168 мӕнӕ хам. Стӕм азмӕ, стӕм азмӕ. Уый фӕстӕ ма дзы ссардтон 158 куысты мӕхӕдӕг. Уый диссаджы куыст у. Мӕ ерын телевидение куы фӕдзурынц, мӕ мӕнӕ радиойы дӕр, мӕ газет дӕр ныффыссынц. Нафийӕн ис 400 куысты. Ӕз дӕр афтӕ бакастӕн. Ӕцӕгӕн ацы куыстытӕ, ӕцӕгӕн ацы чиныг зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уӕдӕ Нафийӕн йӕ куысттӕ сты минӕй фылдӕр. 2000. 2000-мӕ ввахс. 2000-мӕ ввахс, нӕ? Уымӕ уын нӕ загътон, ӕртиссӕдз азы хъӕуы, цӕмӕй дзы афӕдз иу кӕсай, иу чиныг. Оксана, дӕ зӕрдӕ цыдӕр зӕгъӕн ис? Йӕ афӕлгӕст скодтам Нафийы цардыл, йе сфӕлдыстадыл, ӕмӕ уынӕм бӕлвырд у, Нафи куыд Къоста, афтӕ Нафи дӕр ирон адӕммӕ Хуыцауӕй ӕрвыст кӕй уыдис, уый. Ӕндӕр куыд ис, нӕ цӕстытыл ма йӕ ауайын кӕнӕм. Нафи цы хъӕуы райгуырд, уый зӕй фӕхаста, зӕйы бын фӕци ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты. Джусойты хъӕуы. Нафи сынтӕгыл хуыссгӕйӕ баззади мӕ Хуыцау бахызта уыцы фыдбылызӕй ӕмӕ бахъахъхъӕдта махӕн Нафийы, цӕмӕй ахӕм стыр ӕвӕрӕн бахӕсса, уазджын хуынтӕ бахӕсса ирон литературӕмӕ, йӕ рӕзтмӕ, стӕй цардӕн йӕ ӕрфыты куыд цыди, литературӕйы ӕрфыты дӕр афтӕ. Кӕцыфӕнды хайад дӕр дзы куы райсӕм, прозӕ уа, публицистикӕ уа, поэзи уа, нӕ бон дзы иуӕй дӕр афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ ахӕм лӕмӕгъдӕр уыди Нафи, мӕнӕ ахӕм тыхджындӕр уыди Нафи, фӕлӕ иууылдӕр уыцы бӕрзонд ӕмвӕзадыл фыст ӕрцыдысты. Клавӕйӕн стыр бузныг, дӕс томы уагъд ӕрцыдис, фӕлӕ ма 40 томӕй фылдӕр та ма дзы уадзинаг ис. Ӕмӕ куы федтон йӕ кусӕн уат, уӕд мӕнӕ Зелим куыд зӕгъы, тӕрхӕджытыл нал цыдысты, мын афтӕ хӕйттӕй-хӕйттӕй, фӕлӕ мын афтӕ пъолӕй цармӕты рӕнхъгай лӕууыдысты хӕрдмӕ, ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтон, ӕппынӕдзух Нафи адӕмы хсӕн куы уыдис, уӕд ма адон та кӕд ныффыста, зӕгъгӕ. Клавӕй дӕр фарстон, кӕд ын уыди уыйбӕрц рӕстӕг та ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдис йӕ адӕмимӕ, йӕ хъуыдыты, йе сфӕлдыстады алы ран дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма йын уый дӕр ӕххуыс кодта, ӕхсӕнадон архайӕг кӕй уыдис, уый дӕр уый уыдта ӕмӕ сӕ ӕвдыста йӕ фӕстӕ йӕ куыстыты. Йе рцыфӕнды цӕстӕй кӕсӕг куы уыдаид цардмӕ дӕр, йӕ адӕммӕ дӕр, литературӕмӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хах дӕр нӕ ныккодтаид ахӕм адӕймаг. Фӕлӕ, куыд загътам, афтӕмӕй иууылдӕр цард йӕ адӕмы цардӕй. Мах не ппӕт дӕр зонӕм Налдыхъуаты Зӕлинӕйы куыд рӕсугъд дзуры, уый. Мӕ иу адӕймаг фӕрсы Зӕлинӕ, афтӕ рӕсугъд кӕм сахуыр дӕ дзурын, афтӕ. Нафийы чингуытӕ кӕсут, мадам кӕстӕ, уымӕ уал райдайут фыдӕлты тугӕй, уымӕ йӕ романӕй. Мадам уын уый дӕр уыдзӕни стыр ӕххуыс чиныг уӕ ныхасы хъӕдӕн. Созаев, представитель Союза писателей Кабардино-Балкарии. Мӕнӕ мӕм ерын уацхъуыд ӕрбарвыста Нафийы тыххӕй, мӕ дзы куыд фыссы, уый йын зӕгъон. Нафи был личностью космической величины. Он не умер. Нафи жив. Это первоапрельская шутка. Такие поэты, как Нафи, не умирают. Они остаются во всех наших делах и мыслях. Мӕнӕ змӕст рӕстӕг куыд уӕд Дойаты Олег рухсаг уӕд телевиденийы куыста хицауӕй. Мӕ мӕм фӕдзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы. Нафимӕ ма ныццу, мӕ дам ыл равдыст скӕнӕм. Мӕ зӕгъын, цас хъӕуы, цал минуты хъӕуы. Цасдӕриддӕр, дам, дзура, уый, дам, иуылдӕр ратдзыстӕм. Ме зыдтон, сахатырдӕг ратдзысты, сахат дӕр раттӕд. Мӕ Хуырымты Верӕимӕ ныццыдыстӕм, хъуыды ма кӕныс, уым. Афтӕ, мӕнӕ ма уал ӕрбадӕм, уый дӕр ауындзӕни мӕ уым фӕбадтыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам. Ныффыстам ӕй 4 сахаты. 4 сахаты сыгъдӕг эфир уыди, ӕмӕ йӕ Олег рухссаг уӕд, 4 сахаты дӕр радта фӕд-фӕдыл. Алы бонты ӕвӕццӕгӕн нӕ сахатгай? О, махмӕ, дам, ахӕм лӕг нал. Фӕлӕ цы фӕци агурынӕй? Уый, ӕвӕццӕгӕн, Олегӕн йӕхи архивты уыдзӕнис. Агуырдтон ӕй уым дӕр. Йӕ ма иу адӕймагмӕ мӕ зӕрдӕ хсайы, кӕдӕй йӕхимӕ ахаста. Мӕ дзы цы кӕны, адӕмӕн ӕй равдис. Лада, ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдыстӕм, ӕртӕккӕ Таймуразы куы нӕ рымысӕм, уӕд ӕмӕ Батрадз, ды ӕвӕццӕгӕн йемӕ фылдӕр уыдтӕ зонгӕ. Ӕмӕ хӕлӕрттӕ уыдыстут. Ӕмӕ зӕгъ, цавӕр адӕймаг уыдис? Ерын куы ркӕсай йӕ сфӕлдыстадмӕ, уӕд у стыр патриот, стӕй йӕ адӕмы тынг бирӕ чи уарзы, стӕй мӕнӕ дзыллӕтӕ кӕрӕдзимӕ ӕнувыд цард кӕной, ууыл чи архайы, йе мдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ ахӕм адӕймаг уыд. Кӕмдӕр йе мдзӕвгӕтӕ кӕсгӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг вӕййы, фӕлӕ царды та цавӕр адӕймаг уыд? Царды ахӕм лӕппу уыдис, ахӕм. Ӕмӕ уыдис хорз ӕмгар. Уыдис хъаруйӕ хъаруджын лӕппу. Мӕнӕ афтӕ йӕ къух рывӕрдта, нӕ? Афтӕ. Цӕй хылтӕ цӕмӕ кӕнӕм, мӕнӕ ма мӕ къух ӕртасын кӕдзӕн. Афтӕ йӕ чупп афтӕ фӕкодта. Мӕ-иу ӕм Мӕскуыйы куы ахуыр кодта, уӕд-иу ӕм штангист йеддӕр бакодтой. Ну, уӕд армрестлинг йедтӕ йӕд нӕма уыдысты афтӕ. Адон куы ахуыр кодтой, йӕд. Мӕ-иу ӕм куы кӕй ӕрбакодтой, куы кӕй нӕ та ис ӕрӕмбырдта. Фӕлӕ уыдис тынг хӕларзӕрдӕ. Нӕуый хъаруджын ахӕм ирон театр уыдыстӕм, рацӕуӕм, уӕртӕ Гагаринӕй цардыстӕм, уым мӕнӕ къуырматӕ кӕм цӕрынц, уым иу къомнӕт уыди. Уым уыдис цъыф, уары, Пырх кодта йӕ машинӕимӕ. Уаргӕ дӕр кодта. Ныр нӕ ныхмӕ машинӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ йӕм амонӕм, зӕгъын. Ну, нӕ дон калдимӕ ацӕуӕн нӕ уыдимӕ. Сабыр ма кӕ, зӕгъгӕ. Йӕ тынг Ардонскимӕ ӕрбахӕццӕ стӕм, йӕ тынг нӕ цурты ӕрбакодта ӕмӕ сӕрӕй къӕхтӕм нӕ ныппырх кодта. Цинтӕ уыл кодта. Ай дын фӕзылди мӕ. Мӕ машинӕйы фӕстӕ згъорӕд, нӕй бачидзер. Цӕй кӕм машинӕ кӕдӕм баййафдзынӕ зӕгъын, ӕрлӕу ма. Кӕд зӕгъын ӕй бадт. Ӕмӕ светофоры бын куы рлӕууыди, уӕд ӕй баййӕфта. Зӕр иугӕр расырдта мӕ че нӕ мын хъӕуӕд. Цы бакуыстой, зӕгъгӕ. Дуар фегом кодтон шоферырдыгӕй. Ай дын уже мидӕгӕй мӕ мӕм дзуры. Батрадз ма ныццӕв, ирӕттӕ сты. Ахӕм ахӕм сыгъдӕг зӕрдӕ уыди, ахӕм Нӕмгӕ дӕр дам-иу ракодта. Нӕмгӕ дӕр ракодта, о. Уый дӕр, фӕлӕ ма уыди сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ рӕдау. Иу цау нын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ радзургӕ нӕ фӕуыдзынӕ, уый Ома уыцы, уыцы цаутӕ бирӕ сты. Йӕ риу чиныг куы рауагъта, нӕ, уӕд уыцы чиныгӕн уӕд гонорар хорз фыстой. 6, 8 000 фылдӕр дӕр-иу уыди. Мӕ дӕлӕ интурист кӕм и, нӕ, гонорар куы райста, уӕд йом слӕууыд. Мӕ дӕлӕмӕ цӕуа, уӕлӕмӕ цӕуа, никӕй уагъта. Ну, сӕгӕлӕттӕ нӕ, фӕлӕ фысджытӕ уӕд къордгӕйттӕй он проспект нӕ цыдысты. Мидӕмӕ. Мидӕмӕ. Мӕ иу ахӕм рӕстӕг уыди мӕ йӕ дзыппы хца нӕ уыд, мӕ иу хатт афтӕ зӕгъ. Дзыппы, дам, хца куы вӕййы, уӕд, дам, цыдӕр ме уӕхсчытӕ дӕр цыма бӕрзонддӕр фӕвӕййы. Фӕлӕ, фӕлӕ, дам, мӕ дзыппы хца куы нӕ вӕййы, уӕд, дам, афтӕ фӕкӕсы, цыма мын ме мпылд иуылдӕр уынынц. Мӕ иу лӕппутӕ, фӕлӕ Бӕтатӕй гуырӕн бон уыд, хӕларӕй цардысты иумӕ. Ма афтӕ зӕгъы, ӕрмӕ амӕн йӕ гуырӕн бон у, мӕ йын цӕмӕй барӕвдауон. Цӕмӕй йӕ барӕвдауон. Мӕ дӕлӕ проспекты кӕрон уым галиуырдыгӕй фарс уыди дӕндӕгтӕ поликлиникӕ. Базил-базил кӕны мӕ ныууади хордӕм фӕмидӕг. Мӕ дын рауад фӕстӕмӕ, афтӕ зӕгъы. Ерыс улӕфыдтӕн, ацы лӕппуйӕн лӕвар балхӕндзынӕн. Кӕм дӕм рухс адӕм куы нӕ уыди. Мӕ карон кӕдӕм рафтыдтон. Сызгъӕрин, нӕ? Сыгъзӕрин каронкӕтӕ йын уыди. Бацыди, ме рафтыдта. Мӕ дӕндаг аразджытӕ нал ӕй кодта. Мӕ сӕ хца райста мӕ мӕ сӕ ацыди мӕ та уыдон райста мӕ та сӕ уымӕн радта. Лӕвар скодта. Ирон литературӕйы историйӕ Таймураз ӕмӕ поэт пограничник отличник нӕй. Он один. Батуми службӕ кодта пограничный. Ацыди, ӕфсадмӕ кодтой мӕ арӕнхъахъхъӕнӕг. Стӕй спорты мастер уыди, хъӕбысӕй хӕцын. По вольной борьбе. Мӕ иу хатт Нафи афтӕ зӕгъы, цӕй ныццӕуӕм мӕ давай фенӕм. Клава рацыдам дӕр мемӕ, имӕ дам бацӕуӕм Батумы. Ныццыдыстӕм ма райсом раджы ныхӕццӕ стӕм хсӕз сахатыл мӕ кӕм уыдис штаб, уырдӕм бацӕуын ӕввахс нӕ уыд. Ӕмӕ Нафи барасти, ома Таймураз ракурон, цӕмӕй йӕ фенӕм. Ма дын мидӕгӕй чидӕр хъӕр кӕна, кто это со шляпой? Остановите его и выдворите. Мӕ иу лӕгӕй размӕ ралыгъди, мӕ дам, вот нам цыдӕртӕ дзуры, мӕ Нафи афтӕ, давай микрофон сюда. Мӕ мӕ авӕрдтам афтӕ, я участник войны. Летчик такой-то цыдӕртӕ йын фӕдзырдта, мӕ та дурдге хъусы, пропустите его. Мӕ бауагътой мӕ, ӕвӕццӕгӕн фӕныхӕстӕ кодтой мӕ Таймуразы иу боны радтой ед. Ссӕрибарӕй кодтой. Рацыдыстӕм мӕ нӕ Нафи ресторанмӕ хоны, мӕ Нафи Таймураз загъта, дам нӕ бацӕудзӕн, мӕнӕн дам бар нӕй. Рацу, дам, мемӕ дам бар рацу, ма дам тӕрс. Иу хатт дам дӕхи бафсад. Бацыдыстӕм мӕ Нафи фӕрсы. Цӕмӕн дам дын радтой, уӕдермӕ дам дӕ уыцы лӕг ӕппӕлы, он говорит, этот отличник пограничник, говорит, медали ему. Мӕ дам дын цӕй тыххӕй радтой, Нафия фӕрсы. Цӕмӕн сӕ дыууӕ сахатыл дам ӕхсӕвы подняли этот, как его, тревогу. Кто-то границу нарушил. Мӕ дам агурӕм, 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 алчидӕр мӕ ницы ссардтой. Дыууадӕс сахатыл дам нӕ фӕстӕмӕ бон ӕрӕмбырд кодта, нӕ хицаумӕ дам ныззагъта. Ӕхсӕз сахатмӕ дам ын дӕттын рӕстӕг. Уӕд мӕ куы нӕ ссарат, уӕд мӕн ӕрцахсдзысты, сымахӕн та дам по 15 суток тюрьмамӕ. Мадам ын нал кӕмӕн дӕр дӕттын 100 метры. Мадам хаусы 100 метры хъуамӕ ссарат кто нарушил границу. Что это такое? Мадам уым афтӕ лӕгъз у нӕ дзы зӕгъӕм калм куы абыра, уӕддӕр бӕрӕг у, мыст куы абыра, уӕддӕр бӕрӕг у, алцыдӕр дзы бӕрӕг у, цыдӕр едуз дӕр ницы мбары. Змис дзы ныккалынц афтӕ. Мадам Хӕххытӕ скӕнынц. Хо, ма телтӕ дзы уӕле ис, цӕмӕй куы рахиза, уӕд тел, ӕвӕццӕгӕн, сигнал радта. Ай, дам, нӕ слӕууын кодтой, мадам. Мӕ ныззоныгуыл та ныззоныгуыл кодтон, мадам, цӕуын, цӕуын, мӕ дзы ницы ис. Слӕууыдтӕн мӕ та дам хъуыды кӕнын, о, мӕнӕ диссаг, о, мадам, иу хатт та дам мӕ зоныгуылтыл ноджы кӕсын, кӕсын, мадам, цыдӕр хуынкъыл мӕ цӕст схӕцыди гыццыл. Мадам, хъӕуы нӕ цардыстӕм мохы, мӕнӕ тӕрхӕджы тӕрдӕбоны куы загътон, тӕрхӕджы бынӕй зӕххын пъол нӕ уыди мӕнӕ, зӕххын пъол нӕ уыди, мӕ Уырыс бырыди едӕй, зӕххы бынӕй. Мӕ иу мах сыхты тет авӕрдта, мӕ сахурта мӕ той фӕстӕмӕ ныккӕпп кодта. Мӕнӕ ма тарсти, ома исты хъӕстӕ куы схӕсса, ӕмӕ калмы теттӕ хъӕуы бирӕ. Мӕ той ӕй байсӕрста. Мӕ той уыры фӕстӕмӕ скъахта, мӕ той нӕ скасти, нӕ, мӕ той мах гыццыл цыдӕртӕ авӕрдта, мӕ той сахурта, мӕ той ныккӕпп кодта фӕстӕмӕ. Мӕ иу йед хуынкъӕй баззади, уырӕн дам йе гъдау афтӕ цы хуынчъы сбыры, фӕстӕмӕ дӕр уым быры. Мадам гыццыл хуынкътӕ ма уыдтон, мадам загътон, ай дам мӕ зӕрдыл лӕууыд, йеддӕм ма уӕры, кърот. Мадам кӕсын, кӕсын, мадам кӕсын, 5 минут, 10 минут, о, мадам кӕсын, мадам йӕ сӕр сдардта. Сдардта, мӕ худ фелвӕстон, мадам йӕ ацахстон афтӕ. Мадам ӕй нылхъывтон, мадам ӕрхастон, мадам ӕй сӕ хистӕрмӕ бахастон. На ваш шпион отстаньте от нас. Мадам ын ӕй йӕ разы нытъӕпп кодтон стъолы. Ӕвӕццӕгӕн уыры фӕсури, нӕ йӕ нылхъывтон. Мадам сын лӕууыди. О, дам, стӕй Нафи афтӕ, ницы дам ӕмбарыс, фӕлӕ мӕ хорз царст. Ӕмӕ дам, уый дам афтӕ, за этот поступок, говорит, ему не, это пограничник, надо было героя дать. Нӕхъӕн адӕм, дам, систаиккой, дам, нӕ иуылдӕр едӕй, ну, бафхӕрдтаиккой, дам, нӕ тынг. Мӕ дам, авид хай, дам, иу бон нӕ, фӕлӕ ӕртӕ бон дӕр, дам, рацӕ, мӕ дам, Нафи афтӕ, дам, афтӕ, нӕ иу бон дам, мӕнӕ рӕстӕг. Мӕ Нафи дӕр домбай лӕппу уыди. Нафи дӕр Нафи дӕр радзырдта, фӕлӕ кӕсӕг куыд акодтой хос кӕрдынмӕ ерыстӕм, мӕ се ппӕтӕй фыццаг бынат ӕрцахста хос кӕрдын. Мӕ хос кӕрдын ӕнцон нӕу, уым ахӕцын хъӕуы. Уый хохы рӕгътыл Мӕхи цӕвӕг, дам, райстон, хӕсты рӕстӕгӕй сласта, де зондзынӕ. Мӕнӕ тӕнӕги фыркарстӕй. Ӕмӕ ай райста цӕвӕг, рацагътон дам ӕй. Ныффардӕг ерыстӕм, кӕбырдӕм. Мӕхъуыдон кӕсӕг загътой, кӕй та сӕм Мӕ куы ахӕцыди зӕд, се ппӕты разӕй фӕци мӕ йын фыццаг бынат радтой ме носы дыргъ. Уый фӕстӕ хъуамӕ се ппӕт кӕсгон поэтты скодтаид ӕмӕ ам ныккарстаиккой хос. Уый нӕ зонын, скодта ӕви, фӕлӕ уый уыдис, уый зонын, нӕмӕнг. Газаппарат автобусы фӕцӕуын хъӕумӕ. Мӕнӕ фӕндыди ӕрнафон, зӕгъын, Таймураз, мӕнӕн нӕ цӕугӕ нӕ, ӕз дӕр демӕ цӕуын, омӕ цон. Сбадтыстӕм ӕмӕ хъӕумӕ фӕцӕуын. Фӕсте бады Ма дзы алы хъӕуы дӕр цыдӕр йедтӕ нӕ вӕййы ахӕм платной лӕппутӕ. Дӕхи хуызӕттӕ. Афтӕ сбадтыстон чидӕртӕ мӕ ӕз разӕй бадын мӕ цыдӕр йедтӕ цӕуы. Цыдӕр хъуырдухӕн йедтӕ цӕуы. Хъӕумӕ цӕй хӕццӕ кодтам мӕ иу ӕрбабадти мӕ цуры мӕ дын афтӕ. Батрадз, уӕлӕ ма де мбалӕн зӕгъ, цы кӕныс, зӕгъын, ме мбал. Лӕвар мын у мӕнӕн мӕ кард, мӕ кард мын радта. Цавӕр кард зӕгъ? Ну, куы цыдыстӕм, уӕд йӕ дахуыссын кодтой рухс автобусы. Мӕ цыдыстӕм, шоферӕн афтӕ зӕгъын, ама фӕуырм цавӕр кардтӕ райста. Таймураз цы райстай? Дӕ ном цы хуыйны, цы лӕппу? Алан. Мӕ ацы кардӕй кӕд архайын нӕ зоныс, уӕд уал-иу кӕмӕй систай, уыдӕттӕ рахъуыды кӕ. Мӕ дӕхи дӕр фесафдзынӕ ӕмӕ искӕй дӕр ме рудзынгӕн тыгъуыт ластон. Таймураз уыди лирик, романтик, стӕй уыди экспрессивон. Йӕ царды цы куыд уыдис, йӕ уацмыстӕ дӕр афтӕ сты. Афтӕ дӕр ма йӕ хонынц Цӕгат Ирыстоны Есенин, зӕгъгӕ. Ирон Есенин. Зӕгъӕм, йӕ чингуытӕ уадзын райдыдта минӕвчады ӕвдӕртыккӕгӕм азы. Ӕмӕ фыццаг чиныгӕй цы хца райста, уыдонӕй балхӕдта сымахмӕ гӕсгӕ цы? Цы уыдаид? Бӕх. А, о. Балхӕдта бӕх ӕмӕ-иу йемӕ куыд ныхӕстӕ кодта, Батрадзӕй хуыздӕр зондзӕнис, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йын фыст, йӕ бӕхимӕ куыд ныхас кӕны. Йӕ бинойнагӕн ма афтӕ дӕр загъта, куы йӕ ракодта, уӕд рӕсугъд цӕстытӕ йын уыди мӕ Бӕхӕн? Афтӕ зӕгъы. Дӕ цӕстытӕй ма аппӕл, мӕнӕ, дам, мӕ байрагӕн, дам, йӕ цӕстытӕ рӕсугъддӕр сты. Батрадз, зӕгъ-ма дӕ хорз, хӕрӕг куы кӕсай Таймуразы ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕд дзы ис цавӕрдӕр арф ӕнкъарддзинад цӕимӕ? Цавӕрдӕр нӕ, фӕлӕ иуылдӕр арф ӕнкъарӕнтимӕ сты уыдон. Ӕнкъарддзинад. Ӕнкъарддзинад цӕимӕ баст у? Уый уыимӕ баст у, мӕ поэт сагъӕс куы нӕ кӕна, сагъӕс ӕмӕ ӕнкъарддзинад иу сты, мӕ дзы сагъӕс куы нӕ уа, уӕд былалгъ ныхӕстӕ никӕй хъӕуынц. Ермӕн Нафийы хуызӕн ирон, ирон лирикӕйы Нафи куыд ныффыста уарзондзинады ӕмдзӕвгӕ. Кувынц адӕм, кувынц Хуыцаумӕ. Уый та йӕ фыццаг уарзоны мысыны. Ӕмӕ, ӕмӕ кувынц, чи йӕ хицауӕн кувы, чи йӕ бинонтӕн, чи йӕ бинонтӕн, йӕ кӕстӕртӕн, ӕз та куывтон мӕхинымӕр дӕуӕн. Батраз, бахатыр кӕмӕн нӕм Оксана мӕнмӕ гӕсгӕ хосы ӕмдзӕвгӕимӕ ӕрбацыдис. Мӕн дзырды бар радтам. Ӕз Хаджейы фырты, уӕдӕй Оксана зӕгъдзӕни. Нӕ, Батразӕй тынг аив фӕкӕсы. Батраз. Нӕ, кӕсгӕ ды бакӕндзынӕ, ӕз мӕнӕ Хаджейы фырты поэзийы тыххӕй зӕгъон. Таймураз йеддӕмӕ иууылдӕр ирон литературӕ куы райсай, уӕд цъарӕн дӕр. Мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг, уый хъӕуы, уый хъӕуы. Ам дӕр та Таймураз йӕхи фӕхицӕн кодта. Мӕлӕт дын нӕй. Мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Кӕм ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры? Федтай? Ӕмӕ Таймураз сарӕзта, мӕнӕ Есенин тедтӕ кӕй хонынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы мӕнӕн. Таймураз сарӕзта йӕхи дуне. Поэзийӕ йӕхи дуне сарӕзта. Арӕнтӕ дӕр скодта алцыдӕр. Ӕмӕ уырдӕм цӕмӕй бацуайы тыххӕй хъуамӕ. Таймураз бирӕ уарзта, фӕлӕ Сурянимӕ-иу нӕ бакодта. Ну, афтӕ-иу ӕртӕ ӕрбадтыстӕм. Мӕнӕ Сурен ацы ӕмдзӕвгӕ хорз кӕсы. Батрадз дӕр ма йӕ бакӕс. Бирӕ уарзта йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Исчи ин йе мдзӕвгӕтӕ куы кастаид, уый. Йӕ идеал уыди ирон адӕмӕй Алыккаты Хазби. Хазби. Зарӕг дӕр ныффыста йӕхӕдӕг, стӕй-иу Хазби зарӕг систа. Васо та уарзта Девенозы зарӕг, Дианозы зарӕг. Мӕ ӕз нӕ зоны, зӕгъӕм, мӕ ирон адӕмы зарджытӕ хъуамӕ фенон. Дианозы зарӕг, Дианоз уыди Дзӕхаты Дианоз, абырӕг. Ирон адӕмон сфӕлдыстады фысти. Мӕ Нафи иу хатт мӕнӕн йед уыди юбилей Васойӕн. Мӕ Нафи сыстади мӕ куы рацӕйцыди, уӕд Василий Иванович Али хъӕр кӕны мӕсты рухсагӕн. Нафи, кӕдӕм цӕуыс, Девенозы зарӕг нӕ кодтай, мӕ уӕд мӕнӕн юбилей нӕу. Нафи дӕр афтӕ, цӕй хо, ӕртӕккӕ дам ныззардзыстӕм. Камалимӕ фӕстӕмӕ баздӕхтысты. Мӕ ерын ӕви ӕвзӕр ралӕвӕрд уыдаид. Фысджытӕ зарынц, фысджыты уарзон зарджытӕ. Ерын Цомахъ цавӕр зарӕг уарзта? Йӕ сумка Нафийӕн йӕ Цомахъы сумка нӕм ис йӕ архивы. Мӕ дзӕбӕх ӕвӕрд у, йӕ уӕлӕ фыст ис Цомахъы. Музеймӕ радта. Ӕвӕццӕгӕн Нафийӕн йӕхицӕн музей скӕнын хъӕуы. Нафийӕн йӕхи номыл мӕ Таймуразӕн Хуссармӕ загътой, мӕ ха министр культуры загъта, мах там хъуамӕ саразӕм хӕдзар, музей братьев Джусоевых. Мадам иуырдыгӕй хъуамӕ Нафийы памятник, иннӕрдыгӕй та дам Таймуразы. Хорз хъуыды у. Уӕвгӕ, Клава, сымах уӕртӕ дӕр лӕггад кӕнут дыууӕ Ирӕн, ӕмӕ хорз уаид, цӕмӕй дыууӕ Ирыстон дӕр уа музей. Музей кой бӕргӕ. Мӕн дӕр фӕнды, зӕгъӕм, уымӕ мӕ Хуссармӕ уӕддӕр адӕм тӕрфтынц. Арӕх не фтынц. Балхъайраг фысджытӕ цас мӕм фыссынц, цы дын баххуыс кӕнӕм, цы дын баххуыс кӕнӕм, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн зонцо ма, ибо ма ме дзуры Субар. Мӕнӕ, дам, фысджытӕ, дам, албон Нафи кой кӕнынц, мӕ, дам, дын цы баххуыс кӕнӕм. Фӕлӕ не ӕз цӕмӕн хъуамӕ ракурон? Цас хъармдзинад байтыдта? Хо, нӕ, ӕз, ӕз мӕ Ирыстоны ныллӕг нӕ сывӕрдзынӕн. Уымӕн мӕ Ирыстоны бирӕ хъӕбатыр лӕппутӕй Хуыцау дӕр сӕм и, Нафи дӕр рох нӕ ныууадздзысты. Мӕн никӕй ххуыс хъӕуы. Мӕнӕн мӕ фарсмӕ цы лӕппутӕ бады, уыдон мӕ фарсмӕ куы уӕд Мӕнӕн уыдон Нафи дӕр, Таймуразы дӕр. Таймуразы та Зелим фыны федтон, цыма иу ранмӕ бацыдтӕн мӕ Таймуразмӕ Нафи бадынц иу быдыры. Фынӕй бафынӕй дӕн мӕ. Мыл Нафи бацинтӕ кодта, фӕлӕ Таймураз цыдӕр гӕххӕттытӕ сызмӕста ӕмӕ сӕ аппӕрста. Уый гӕххӕттытыл нӕ кусыс? Нафийӕн загъта, зӕгъ, цы кӕны, мӕ дам ницы зоны мӕ Нафи мӕ виппайды фыртыхстӕй рахъал дӕн мӕ райсом хъуыды кӕнын, мӕ ӕвӕццӕгӕн, зӕгъ, Нафийы наразын. Мӕ уый мӕсты кӕны, ма кӕстӕр куы дӕн. Мӕ ды сыстадтӕ ӕмӕ дын ме стуфы Мой великий брат, ты хистӕртӕ. Подожди, я пока Таймураза подготовлю. Таймураза Фондз мӕйы фӕбадтӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ныффыста Таймураз саудуры бымбырд кодтон иуылдӕр. Ӕмӕ ма ноджы бирӕ чидӕртӕ ныффыста. Хуссары дӕр мӕм радтой бирӕ ӕрмӕг, Цӕгаты дӕр, Таймуразы бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, нӕуи. Таймураз цардӕй бахастон рауагъдады директормӕ Таутиаты Хъазбегмӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕ йын афтӕ зӕгъын, Хъазбег, адон ӕмӕ цас ракурдзынӕ ӕхца, уый мын банымай. Банымадта, банымадта мӕ, дам, 250 мины. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, Хуссары дӕр ма зӕгъын, иуырдӕг ставкӕ райстон университеты. Мӕ зӕгъын, ам дӕр мын 9 мин мӕ мызд. Мӕ сӕ зӕгъын, ӕмбырд кӕндзӕн, мӕ сӕ сабыр фиддзынӕн, зӕгъын, иумӕ сӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕн бафидын. Мӕ мын афтӕ, фӕстаг бон дам сӕ куы рбахӕссай, уӕддӕр дам сӕ ӕз рауадздзӕн. Мӕ сӕ радтон, мӕ ерысӕ редактор Дзуццаты Зӕлинӕ мӕгуыр мӕ тынг фӕрынчын и. Мӕ хӕумӕ сты, цыппар томы уыдзысты, Таймуразӕн дӕр мӕ телемнадӕн дӕр ратдзӕн, мӕнӕ йӕ хӕлӕрттӕн алкӕмӕн дӕр дзы ратдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Таймуразӕн дӕр фылдӕр уыдаиккой йӕ куыстытӕ. Йӕ хъысмӕт афтӕ куы нӕ рауадаид, о цард. Таймураз йӕ гуырӕн бон никуы сбӕрӕг кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ гуырӕн бон уыди уалдзӕджы фыццаг. Йӕ мады мӕлӕн бон. Уый тыххӕй нӕ бӕрӕг кодта. Ирмӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ равдысты кӕронбӕттӕн уӕддӕр азӕлой сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Оксана, дӕ хорзӕхӕй, ды сӕ Мах дуджы журнал дӕр рауагътай ӕмӕ иу рӕстӕг афтӕ уыдис, мӕ цъӕймӕ иумӕ цыдыстӕм, мӕ нын Оксана бакастис Нафийы ӕмдзӕвгӕ. Нӕ зӕрдӕйы ныххаудта. Сусӕг куывд. Ӕнӕ цъӕймӕ цӕугӕ нӕ дзур, нӕ? Фӕндаг нын цыбырдӕр кодта, афтӕ нӕ фӕзӕнц фӕндагыл, дам, зарын хъӕуы кӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын. Фӕндаг цыбырдӕр. Ныхас рази Шолома ӕртӕккӕ ма ног ӕртӕккӕ зарыс ног ӕмдзӕвгӕтӕ куыд ӕргомӕй дзурынц уарзондзинады тыххӕй, фӕлӕ дам ма мӕнӕ байхъусут, Нафийы куыд куыд арфмӕ, куыд сусӕгӕй загъта. Фарон Нафийы юбилей бӕрӕг кодтам, Таймуразы юбилей дӕр журналы. Ӕмӕ уыйбӕрц ӕрмӕджытӕ уыдис, ӕмӕ раст куы зӕгъын Батрадз, уӕд зын уыдис равзарын, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц уыдысты, ӕмӕ дзы цы равзӕрстаиккам, уый нал зыдтам. Афтӕ вӕййы хатгай ӕмӕ фыссӕгӕй цы сисӕм, уый нӕ вӕййы. Ам та иууылдӕр уыдысты хорз ӕмӕ нӕ уавӕртӕ та къуындӕг. Батрадз ныртӕккӕ кусы журнал «Мах дуджы» дӕр поэтикон поэзийы хайады. хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ не ппӕт дӕр не ппӕтӕн дӕр уарзон ӕмдзӕвгӕ абон сымахӕн дӕр раргом кӕндзыстӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Уый у сусӕг куывд. Нафи. Нафи сусӕг куывд. Хуыцаумӕ. Куывтой хӕлӕфӕй хъӕлдзӕг фынгыл адӕм. Сӕ фыдӕлтӕн, сӕ хӕлӕрттӕн, сӕхицӕн. Сӕ устытӕн, сӕ сабитӕн, сӕ бадтӕн. Ӕз та куывтон ӕрхӕндӕгӕй мӕхицӕн. Хуыцау, кӕд дӕм зӕрдиаг ныхас хъуысы, кӕд амонд дих у адӕмыл нымад, уӕд йе ныр ӕз фыццаг уарзоны мысын. Ӕмӕ Хуыцау, мӕ хай дӕр уымӕн ратт. Мӕ зӕрдӕ йыл йӕ рӕвдыдӕй ӕрбабон. Мӕн тыххӕй уый хъӕстӕ сындзытыл хатт, фӕлӕ йын ӕз нӕ радтон иу мур амонд. Ӕмӕ Хуыцау, мӕ хай дӕр уымӕн ратт. Мӕн уый фӕнды, кӕм лӕууа мӕ кӕм цӕуа, кӕм уа йӕ куыст, йӕ цард ӕмӕ йӕ бадт, уым амондджын, зӕрдӕрӕвдыд цы фӕуа. Ӕмӕ Хуыцау, мӕ хай дӕр уымӕн ратт. Тӕрсын, мыййаг йӕ хорз зӕрдӕ куы рафта, куы нӕ йӕ фӕуа амондӕй йӕ рад. Лӕгъстӕ дӕр дын ӕз уымӕн кӕнын афтӕ, о Стыр Хуыцау, мӕ хай дӕр уымӕн ратт. Кӕм ис Хуыцау, кӕй уарзай, уымӕн амонд, куы нӕ радтай, уӕд разындтӕ фӕлывд. Ӕз уымӕн куы дӕн афтӕ рхӕндӕг абон, зынгхуыст кӕй у, ӕнӕахъаз мӕ куывд. Стыр бузныг, Оксана, фӕлӕ Ермак фехъусиккам Батрадз дӕуӕй Таймуразы ӕмдзӕвгӕ. Мӕнӕ куыдзы мӕлӕт бакӕсдзынӕн. Ӕхсӕв сау мигъ кӕм хуыссы ввонгӕй, каурӕбын ихау кӕм ныкъкъӕдз сындз, уым фыд-зӕронд ӕмӕ стонгӕй марди бур-бурид митыл куыдз. Уый хуыссыди куыдзау тымбылтӕй, кодта дзӕмбытыл хъарм йӕ рус, тагъди цӕстытӕм миты тъыфылтӕй ӕмӕ хӕдзары рудзынгӕй рухс. Хъуысти кӕртмӕ фӕрныг фысымтӕй хӕйтты зарӕг, фыдрасгуыты дау ӕмӕ хицауы къухы фысыстӕг дардмӕ рттывта цырагъы зынгау. Ферох куыдзӕй, кӕй хызта рагӕй уыцы сау фысы, рафтыд йӕ тых, ӕмӕ бирӕгъы тигъджын дӕндагӕй у ныры онг йӕ синӕй къуылых. Уымӕй ферох, кӕй уыд ӕлвӕстриу, тары цӕстӕй нӕ ивгъуыдта мыст, уымӕй ферох ӕппӕт дӕр, ӕрмӕст-иу хатгай йе фсӕры къӕдз ныррызт. Кӕртмӕ рахызти иуафон хицау, стӕг раппӕрста, айвӕзта ком, фӕлӕ нал хъуыди куыдзы ницы. Уымӕн йе ссыртӕ нал кодтой ком. Ахӕм ӕнкъард. Хъобан йӕ кӕмӕндӕр бакастимӕ, дам, ӕй, та де мдзӕвгӕ теттӕ цы сты мӕ. Кӕсын куы райдыдтам, уӕд ӕм кӕсмӕ, фӕлӕ ма уый куыйты тыххӕй, уый адӕймаджы тыххӕй, куы иу хатт ма йӕ бакӕс. Мадам федта, йӕ ӕрдӕвӕддӕр мӕхимӕн йӕ хъусын кодтон. Тагъд нӕ бамбӕрста. Ӕмдзӕвгӕтӕм байхъусгӕ мах уынӕм нӕ царды уылӕнтӕ, стӕй ногӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ бирӕтӕ не нтысы мын афтӕ дӕсгай, сӕдӕгай адӕмтӕн нӕ иумӕ сӕ куы райсӕм, уӕд не нтысы сымах цы бакодтат, цы лӕггӕдты бацыдыстут ирон ӕвзагӕн, мадӕлон ӕвзагӕн? Мӕ Тимур, фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕртӕбон мӕнӕ Батразимӕ куы ныхас кодтам, мадӕлон ӕвзагмӕ цы хуызы йӕ раздӕхта йе мдзӕвгӕйы, зӕгъгӕ, уымӕй рӕнхъытӕ куы бакӕсис, мӕ нӕ программӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕуыдзыстӕм уыцы ныхӕстӕй. У иу ӕвзаг дӕр а дунейӕн фаг. Фӕлӕ нӕ ивынц мады риу ӕндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты взаг. Кӕд ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд цӕгӕдӕр ма макуы ӕрбайсӕфа ирон ӕвзаг. Стыр бузныг уын, абон уын кӕй уыдис рӕстӕг, зонынӕй тынг ӕнӕвдӕлон вӕййут, фӕлӕ уӕддӕр уӕ хӕсыл банымадтат, цӕмӕй ацы хъӕугӕ адӕмы ӕрымысӕм. Клава, мах дӕу иу фарс не вӕрӕм де фсымӕртӕй тыххӕй ӕмӕ ды дӕр стыр ӕвӕрӕн хӕссыс мадӕлон ӕвзагы райрӕзтмӕ, хъомыладон куыстмӕ ӕмӕ дын стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм адӕмы аууоны куы вӕрӕм, уӕд нӕхи аууон кӕнӕм. Ӕмӕ сын афтӕ сӕ хорздзинӕдтӕ адӕмыл, ирон адӕмыл куыд тауӕм, нӕхъӕн зӕххы къорийыл, ахӕм ӕнтыстдон куыд уа Хуыцауӕн ахӕм арфӕ рат. Бузныг уын, уыдон ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, Хуыцауӕн рарфӕ. Бузныг, стыр бузныг. Ардыгӕй ацы ног телеуынынадӕй ирон дзырд, ирон зарӕг куыд хъуыса, уыйбӕрц амонд нӕ уӕд. Нафи ӕмӕ Таймураз цы фарн ныууагътой, уый сызгъӕрин талатӕ суадзӕд Иры фарнӕн. Ӕмӕ мӕнӕ уӕ равдыстытыл Иры кӕстӕртӕ куыд хъомыл кӕной, рӕстфӕндаг куыд кӕной, уыцы амонд Хуыцау зӕгъӕд. Сымахӕн та бузныг. Бузныг, архайдзыстӕм. Уӕ бинонтӕ ирон литературӕйы стыр лӕггад бакодтой. Афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, дыууӕ наукон институты тӕн цы нӕ бантыстой, иу хӕдзары бинонтӕн бантысти стыр бирӕ. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, дзырды фарнӕй хайджын ут. Хӕрзбон, нӕ ног фембӕлдмӕ.